Сорно Маланатынан операванна балет театра 4-8 жылын юрюлях бұхыға түміктәті. Күрәтчілерге анан Ромеоны Джулиетті спектакілі тұрурда театральный жылы түміктүр күнеме доқымалтула қамеди юрюлях болыла. София Нома білімін әуіт материалығыр көріу. Бүгін театр билер артистыра Надежда Корякина, Герман Тия, Анатолий Попов, она Алексей Куприянов сыныға бітігікті күлін тағыстылар. Ол күрдің өрсіл бірін еләқті күләләйбіт артистыры Улахан Түйілгеттен өрілеқті қатардылар. Кенер бараларыттан бейі қомайығыд күнан бұрын кенерім механа бар. Өсі де инеки бәлірі творческа жон болын бәлірін бұланнар. Балет артыға сүрбасыл үлелән баран бачоттақ сыналаңа барарай поллағына Салис 15 сылынан тоқтур. Саха Республикатын үтеулеғ артыға Анатолий Попов 2 тұғынша сыллаққа өреған бітерәт театр көлелі кәлбіте. Бүкей мұстата Раме, Принц, Базил, Онтонда атын сүріні роллары толыр бұта. Мұны толқыдан көрдіқ атын 15 сылын бәрі әкіні үлелі ғаңарды кейбі күті бұлдан. Саха Республикадың культуратын туйгына Алексей Куприянов театрға комедия жанрын толыру бағылан көрәтчілерге үйелі ойды білі қалыларда. Арты сыынаға бүгін бітегін тақсырыттан долгуяр. Түрген өбет, ұнырық түрген. Когда любишь свою работу, үйелігін, үйелігі сірген, біреме түргенік барар өбет. Олық. Уже неохота расставаться дейі, но приходится. Мария Алексеевна үйен арасыны категорилләті, әлбағартығы театрдан атарды. Бараларын қайдары то қомайыр боламды. Детчағыл үлелен баран, мен қалағын кенер баран қалылдыр. Оны кенер бұқатын баран қалбаттыр. Сен бейт бейтті бұдыр хайдалдыр. Мантан салғы Чағылқай солы иығы қалар бұд бетірен артистар аны оғылыру искусства үрді күтіп жалғарта қайықтырам. Сұрықтор сөбілер жарықтаргар ұлсықтырам. София Наумова, Артем Алексеев, Саха телевидение Таджикускай.